Bonjour et bienvenue, on se retrouve aujourd'hui pour une réaction à Diana Ankudinova, la reine des frissons. Et là, elle va nous interpréter Vyoga, qui veut dire tempête de neige ou blizzard, comme vous le voulez, hein. Elle l'a interprété le 1er janvier 2026, et d'après ce que je vois dans la tenue que j'aime énormément, une jupe blanche avec un haut très Mad Max, on va dire. Donc j'espère que vous allez apprécier. Attention, c'est très court. C'est 2 minutes 38. C'est déjà 2 minutes 38, hein, de bonne heure. Mais bon, on va y aller tranquillement. On se retrouve tout de suite pour mon ressenti pour cette incroyable artiste et jeune femme qui. Voilà. Et à tout de suite pour mon ressenti. Где-то там, за окном, ходит зима. Сеет снег, белый снег, ночью и днем. И меня тишиной сводит с ума. И опять не уснуть в доме пустом. Где-то там в тишине ходит февраль. И ему, как и мне, сон не найти. Где-то там вдалеке никогда ты не поймешь. Где-то там не со мной, так и не узнаешь ты. Тихо, сыном белым вьюга, думаю, где-то ты засыпаешь, где-то, но не со мной. Кружит белая вьюга, тихо ходит зима. Слышишь, как замерзаю снова я без тебя. Друзья, с Новым годом! Желаю вам позитива, радости и больше счастливых воспоминаний в этом году. И, конечно же, с новосельем НТВ! Qu'est-ce que vous voulez que je dise après une aussi monstrueuse prestation? Franchement, elle est exceptionnelle. Je vais essayer de trouver d'autres mots parce que c'est très compliqué et je n'ai jamais entendu de ma vie une voix aussi parfaite pour moi toujours. Et je le répéterai jamais assez, c'est une soigneuse d'âme. Sérieusement, quand elle se met à chanter, on, on se sent transporté, hypnotisé. C'est juste incroyable ce qu'elle est capable de faire. Et il faut
Et c'est ce que j'ai fait. Il faut continuer vraiment à la faire connaître. C'est la raison pour laquelle j'ai créé une chaîne TikTok, une chaîne YouTube, pour vraiment essayer de développer son aura partout, parce que elle mérite honnêtement d'être entendue par le plus de monde possible. Honnêtement, sérieusement, je ne comprends pas que ça ne soit pas sur toutes les lèvres, que le nom de Diana Ankudinova ne soit pas sur toutes les lèvres, que tout le monde ne la connaisse pas. Et ce n'est pas le cas. Comme l'autre groupe que j'aime beaucoup, quand j'en parle aux alentours de moi, ils ne la connaissent absolument pas. Et ça, justement, c'est pas normal pour eux, parce que justement, ça leur ferait un bien énorme. Et il faudrait vraiment que sa voix porte hors de la frontière russe pour vraiment s'étendre comme une toile d'araignée, un peu, mais en plus jolie, en plus femme, on va dire. Voilà. Je peux rien dire de plus parce que elle est vraiment fantastique. Et voilà, je le répéterai encore, elle m'a kidnappé le cœur il y a 3 ans. Ouais, ça fait un peu plus de 3 ans. Et c'est compliqué. Voilà, j'espère que vous avez apprécié. Donc, si vous ne connaissez pas Diana Ankudinova, n'hésitez pas, je vais vous mettre une petite fiche ici avec sa chaîne YouTube. Et si jamais vous ne la connaissez pas plus, descendez dans la description, je vous mettrai le lien avec la vidéo sur laquelle je viens de réagir. Et sinon, n'hésitez pas, hein, comme je le dis. Je tiens d'abord à remercier les plus de 55 700 personnes de me suivre, de me soutenir, de me supporter, pour les abonnements, pour le soutien, pour les partages, pour les pouces, pour les commentaires. Merci beaucoup pour tout ça. Franchement, c'est juste incroyable. Et si jamais vous voulez me proposer un autre titre de Diana Ankudinova, n'hésitez pas, hein. Vous prenez le lien, vous le mettez dans le commentaire, moi je le récupère et j'y réagis le plus rapidement possible. Voilà. Donc on va se retrouver demain pour la prochaine vidéo. Donc prenez soin de vous, prenez soin de votre famille, prenez soin de vos proches, prenez soin de tous ceux que vous pouvez aimer. Et on se retrouve sans faute. Je vous aime. Allez, paka paka. 소년아지 이제 더 fidelity